Dzień dobry, witam ponownie Państwa w świetlicy młodzieżowej w Odrowożu. Chciałam zaproponować Państwu wykonanie kurczaczka wielkanocnego do ozdoby. Potrzebne nam będą pojemniczki z jajek niespodzianek. Podejrzewam, że tam gdzie są dzieci, tego jest mnóstwo, ja też mam mnóstwo. Dlatego dużo na tym pracujemy. Oczka można kupić gotowe w jakimś sklepie do prac ręcznych, albo można wyciąć z tektury, najpierw białe owalne kółeczko i na wierzch malutkie czarne. I wychodzi to całkiem podobnie. I troszkę czerwonego papieru i kleju. Najpierw wytniemy kurczaczkowi nóżki. Wytniemy serduszko i to będzie podstawa, na której kurczaczek będzie stał. Proszę, jest serduszko. To są nóżki od kurczaczka. Teraz wytniemy grzybyczek. Grzybyczek może być albo troszkę większy, albo mniejszy, jak tam kto chce, czy jak się uda. Można było przykleić grzebyczek, trzeba ten dół tak z 2 mm zagiąć, troszkę naciąć w połowie, jedną połowę zostawić zagiętą w tą stronę, w którą mieliśmy, a drugą zagiąć odwrotnie. Posmarować to troszkę klejem. Grzybyczek jest założony. Teraz może przykleimy oczka. Mam tu gotowe oczka, ale można je zrobić samemu z tektury. Proszę, drugie oczko. Teraz wytniemy dziubek i korale. Proszę, mamy w połowie tu zagięte. Zaginamy jeszcze raz. Może ten dziubek jest troszkę za szeroki dla takiego małego kurczaczka, więc go troszkę zwężymy. Mamy zagięcie tu w środku. Teraz zaginamy troszkę powyżej i troszkę poniżej tej linii, żeby to było miejsce. Znowu tutaj do przyklejenia. Odrobinkę kleju. Proszę, dziubeczek już jest. Teraz wytniemy korale dla koguta. Kleju.
wyciągnie jeszcze skrzydełka ku bucikowi. Skrzydełka oczywiście muszą być też dwa. Wycinamy troszkę taki, tutaj jest 3 mm, żeby było o co skrzydełka przykleić. I tu jakieś takie fantazyjne wzory. Że to niby pióreczka są. Znowu z pół centymetra zaginamy, żeby było znowu miejsce, w którym przykleimy, złapie klej. Rozkładamy, w środku przecinamy. Mamy tu nasze miejsce, w którym będziemy kleić. Przyklejamy jedno skrzydełko. Smarujemy klejem. Przyklejamy drugie. I kurczaczek gotowy.